Ini di depan rumah. Puting beliung dengan payunan bormaran saekek. Wah, Kagaruda. Aya bahan Kagaruda ya, Pak. Angin puting beliung di Kahatek. Masih ada, Kak. Wah, kereta runtuh. Wah, runtuh. Alah. Runtuh, Bos. Aduh. Mobilnya itu. Angin puting beliung di daerah Pangsor. Ya Allah, berkatilah kami ya Allah. Mobil rusak kok. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar.
wa inna ilaihi raji'un. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la